so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. Ani vlog o jotono lamsogo, phung kaham jotono. Chwng tabuk sokphaijak. Omo khe Dondra kami. Naidi kon dadu obo. Nai twi phai tongo naidi kon. Chwrai phuru bo chwng oro tubuo. Norok nugwi manna. Hwnkhe bwskango teibo phunuknai se ui nai tongnai ani vlog o. Bye. Ih, koron tolani, ini kita nih. Ih, yang garing. वाह, क्या प्लेस है ना। Hai bai di joto bayaro. Ang nono khai khna bo tao khamani uyang tei sorkaran baka khamai tei sorkaran lama karan tongo ya. Hasing bwkha hasing mang lama. Tongo yang wa mano. Ang tongo. Garing kasi ni kena. टूटा हुआ गारिंग है, तंगर टूटा हुआ है। Chwng tabuk o tanlaina bagwi nokholakya. Chwng mothani wngwi tini chwng church ni wngwi phailaimani. Chwng joto palkhe building phani bagwi Kaitorni samungo phailaijak chwng jotono. Chwng mothani sikla youth joto tongnai baksa phaimaliya. Tini chwng phailaikha. Tabuk chwng o tanlainai tei muya bo phailainai chini building phani bagwi. Abono chwng Kaitor bo chubathung o jora rogo joto jagano. Hwnkhe nai tongdi tei phunuknai bisingo. Hambai. Khaui bai kwrwng sinai. Am bagwi tai bwswk sot. Rojini khe Rojini. Roji khe thang khosa. Rigade bini poisa sengre. Nang nang bole. Bhai kok. Or tam ko kano. Tam sana muchung. Ha? Mo hai onek kwchamni jugni. Chini mane tamo sanai swtwi hinwi je bakhla tang khe ma bono? Swtwi bakhla. Swtwi bakhla hwnjaknai buphang rok tabuk bo tongkho. Tamoni bagwi hinkhe abo sri siti bai baksa srang omo hai rok Isorok sramwi rwmani jinis. O swtwi rok nai nai budu kolokma onek, onek naithok nukya rok ajak tongkhai ba. Chini o video no like di tei share khaidi. Tamoni bagwi hinkhe chwng omo onek nangkukmani Kaitorni samungo chwng sak rwjak, sak bedokjak. A bagwi chwng abo gwibo tongo. Aswkno hambai. Hambai takhukno. O phaidi. Alangko kaisa kwlai thangkha bo. Wa tanwimani yagulo chwng kisa rest khai tonglaio. Chini dolongno pal rokno naisingtwi. Aboni pore chwng mamung songmani digi thalainai. Tei chwng nai tongdi choyawi. Aswk bosorni tini khe wasung peng chalainai chwngbo. Tamo tamo tong khe tohan, Maggi, tei godok peng chalainai. Chwng nai tongdi, vlog choyawi. Tabuk chwng chalainai bamboo noodles. Oro jotono ready khlaijak. Kanya. Oi, dada masa kelak bwsa. Ngom jabe kelak sisi. Bamboo noodles. Bro, nini bere nosto si blasa. Siya jile bo. Mangke nini bere nosto si blasa. Thakaram. Ulta bosan sai sai. Sai phidi nung ara. Abo. Oi, abo ang khaima se. Ang thok yang se thokle. Mosala thino. Joto chalaijak bohok mai kwrwi. Om ka aswk khilikya. Bohok mai hai. Hacham kaima. Omo heleng tongo. Om phan se phaimya khe ha. Mosla no tola sakari khe se tola thang. Da gul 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 thing tongo. Mosla thing nongkha. Mane ani yang khe dupsa dupsa phaiye mosla bujak khai no. Ani yang khe ram. Oke. Maisa laina bagwi ready khlaiwi. Hwnkhe norok nai tongdi soyawi. Puila ni paithak jora nai tongdi. Tei khe like, share khaidi, tei subscribe khaina ta pokdi. Tei last o bell icon sina ta pokdi, tamo hwnkhe ani kwtal video. Kwtal video phaikhe norok oro notification phainai. Ani bagwi norok bell icon sina ta pokdi, hambai. Tei soyawi nai tongdi ani vlog no. Tam ma man loi mang tham kya. Mui kelai man sundur jak bai. Je kelai ni jok. Finally tini vlog amsuk jora twi no. Hwnkhe chwng ta thalai jinai. Joto ready khe thela o warok dabai kha.